ini adalah mesin 2 silinder. Nah, merakit mesin 2 silinder. Merek mesinnya yaitu Grand atau Supra C series. Nih, ini yang sudah jadi. Yang sudah jadi dibikin rumah mesinnya, tinggal pasang alat dalamnya, langsung gaspol. Ini ada 2. Ini lagi proses pengecoran bak mesinnya. Ini dia. Ini pengecoran bak mesin. Pistolnya sama sejajar 360 derajat. Sejajar. Ini sokernya. Satunya sudah dipotong, tinggal satu lagi yang belum dipotong. Ini bakalan disambung seperti ini. Sejajar. Ini yang sudah jadi. Tinggal merakit, langsung naikkan ke rangkanya, langsung gaspol. Ini cc-nya berarti 220. Ini beda. Ini bloknya 107. Berarti cc-nya 125 satu blok. Jadi digabungkan menjadi 250. Ini 97 panjang bloknya. Berarti kalau digabungkan 110, berarti 220 cc. Dan ini 250 cc dikarenakan ini bloknya lebih panjang daripada yang ini. Ini 97 cm, ini 107 cm. Lebih panjang ini daripada ini. Nah. Oke, cukup sampai sini. Nanti kita lihat setelah selesai pembuatannya.